Yay. Bore da. Mae pobl dal yn cyrraedd fewn, so dewch i fewn. Bore da. Gobeithio bod chi gyd yn iawn bore yma. Really braf gweld y capel yn llawn, actually. Mae'n teimlo'n llawn. Helo i bawb adra. Gobeithio bod chi gyd yn iawn a gobeithio newch chi brofi Bendith? Sorry, oh gosh. Bendith yr oedfa. Da ni'n mynd i ddechrau efo amser o addoliad bore yma. Yn ganol yr addoliad, da ni'n mynd i gael amser bach o weddi hefyd. Da ni'n mynd i ddechrau efo feth addolaf, os allai ffindio plectrum fi. Iawn, oce. So os ydych chi eisiau codi, canwch, joinwch fewn, go for it. So. Ysgydwar ddaear fawr o'i flaen, yn crynu nawr yn sŵn ei lais. A'r moroedd mawr tymheslog fi, a wneud yn dawel fy mwyn. A trwyddo oll, rwy'n syllu arna ti. Trwyddo oll diogelw. A trwyddo oll, rwy'n syllu arna ti, diogelw gyda thi. Peidio chredu nawr, gwaith ar ffaith nad wyf yn gweld.
wneud amser bach o weddi wan. So, gewch chi ista, neu... O, dych chi gyd yn ista, iawn, cool. Ond dwi'n siŵr bod chi gyd wedi gweld lot o stwff sydd bod yn digwydd yn y newyddion dros yr wsos dwytha yma. Yn cynnwys Afghanistan, Haiti, dwi'n siŵr bod yna bethau eraill hefyd. So ni jyst yn meddwl sy'n dda. So ni'n gallu fel corff, fel eglwys, bod yn gweddio dros y pethau yma. A hefyd, fyddwn ni'n mynd ymlaen i weddio dros y pethau'n bywyd ni'n hynna hefyd. So dyn ni'n jyst mynd i gael cyfnod byr. Mae Elin yn mynd i chwarae yn y cefndir. A dyn ni jyst wedi dechrau falle gweddio'n dawel i chi'ch hynna'n am y byd, unrhyw sefyllfaoedd ydych chi'n gwybod sy'n mynd ymlaen. So dyna beth dyn ni'n mynd i dechrau wneud, a wedyn nhw'n ni symud ymlaen. So os dyn ni eisiau jyst chwarae, na i agor efo gweddi, a wedyn, o dad, diolch i chdi bod ni'n gallu jyst dod ata chdi pan dyn ni ddim yn gwybod beth i wneud, pan mae yna bethau o gwmpas ni, a pobl yn brifo, ond dyn ni'n gwybod bod chdi'n dda. A dwi jyst yn diolch i chdi bod chdi'n gwrando ar bob un gweddi sgynna ni i chdi dad. Amen. Nesaf, so ni'n licio ni jyst bod yn gweddio dros Cymru, dros bobl sy'n byw yma, bydd Ysbryd Glân Duw jyst yn symud wrth i ni fynd fewn i blwyddyn academaidd newydd. Bydd Duw jyst yn gweithio trwy ni i gyd yn ysgol, yn gwaith, efo ffrindiau ni a ballu. Ac yn ola, falle bod ni'n gwybod yn bobl penodol yn bywydau ni, sy'n mynd trwy amser anodd, so ni jyst yn licio i chi godi enwa nhw a jyst gweddio amdanyn nhw, cos mae Duw yn gwrando a mae Duw yn caru nhw gymaint. So, o dad, diolch bod chdi mor fawr. Diolch bod chdi'n fwy na unrhyw sefyllfa. Da ni'n gwynebu, mae'r byd yn gwynebu. Diolch am yr adnod yn y Beibl sy'n dweud pan nes ti dweud bod chdi wedi concro'r byd yn barod, dad. Dwi diolch chdi bod chdi'n gwrando ar gweddi ni. Dwi
Dwi'n gweddi am y byd fa sydd jyst yn brifo ar y funud. Helpu ni fod yn cario ysbryd chdi efo ni a bod yn falm i'r byd o dad. Achos ti'n caru'r byd mae gymaint, dad. Yn enw Iesu Grist. Amen. So, da ni jyst mynd i orffen amser o ddoliad ni bore yma efo un can arall. A dwi'n siŵr bod chi gyd yn nabod hi'n Saesneg. Turn your eyes upon Jesus. Mae'n gyfieithiad really nice, Cymraeg, di cael ei wneud. A mae jyst yn fraint huge yn dweud bod ni'n gallu neud hynna. So, da ni jyst yn mynd i ganu hwnna, os ydych chi eisiau codi. Diolch Rods. Wel, helo, brda, ti hwn ymlaen? Ti o'n dwad drwodd? Ynddi,
Gret, briliant. Cynta, just diolch yn fawr iawn, Cadi ac Elin. Ac hefyd, i rhain o chi sydd adra, mae rhain o chi sydd yma, ella bod rhain o chi wedi sylwi, ella bod rhain o chi ddim. Mae pwy sy'n deud bod dynion methu multitasgio, achos tu ôl i'r sound desk o fyna, mae Gethin yn neud lefel sŵn a chwarae bass gitar ar un pryd, so diolch i Gethin hefyd. Dych chi adra bendant ddim yn gweld hynna, so diolch na. Arbennig fel arfer, diolch yn fawr iawn. Mae mor bwysig dydy i ni just cael chydig o perspectif weithiau. Dwi'n meddwl dwi'n aml yn gallu meddwl bod mywyd i'n anodd a bod stwff yn anodd, ond diolch am atgoffa ni am bobl sydd yn mynd drwy pethau mawr. Cyn i ni fynd ymlaen i'r bregaeth, gyda fi chydig o goheddiadau i wneud. Mae dad i gyrru nhw i fi, neu siwr bod fi ddim yn anghofio nhw. So, we'll see how this goes. Y beth cynta, fel da ni'n deud, da ni'n amlwg yn wneud casgliad bore yma. Fel da ni'n deud bob tro, dim eich pres chi da ni isio. Mae'n jyst yn hyfryd cael adeilad llawn o bobl a pobl yn tiwnio mewn cwmni chi da ni isio. Ond os da chi eisiau rhoi teg at y gwaith, os da chi eisiau rhoi teg at beth sy'n mynd ymlaen yma yng Nghaersalem, mae'r manylion ar y sgrin os da chi eisiau danfon text, neu hefyd mae yna blat yn y cefn wrth chi adael os da chi eisiau rhoi arian parod, a hefyd mae yna wybodaeth, os i rhain chi sydd ddim yn ymwybodol, ar wefan Caersalem mae yna wybodaeth am sut i roi drwy stewardship hefyd, sydd yn ffordd rili da o roi, mae yna lot o bobl yn gwneud hynny, so i'r pobl sydd yn gwneud hynny, diolch yn fawr am hynny hefyd. Hwna'r peth cyntaf. Yr ail beth ydy, mae rhai o'ch chi'n gwybod, mae yna un grŵp yn cyfarfod yn ystod yr wythnos ar hyn o bryd, ar Zoom. Mae grŵp cymuned ymlaen ar Zoom eto nos Fawrth am hanner awr wedi 7. Os da chi eisiau ymuno fo hynny, os da chi'n siarad efo dad, a neith o gallu roed y manylion i chi mwyn logio mewn. Dydd Sul nesaf, dad Arwel sydd yn mynd i fod yn pregethu. Ar hyn o bryd, sgynnon ni neb i arwain yr addoliad, so gown ni weld beth sy'n digwydd. Dydd Sul nesaf. Ag jyst i atgoffa pobl rwan, so da chi'n gorfod bwcio i ddod dim mwy, ond os da chi'n rhoi eich manylion, neu ydych chi'n siŵr bod chi'n gadael eich manylion efo ni, fel bod ni'n medru cysylltu efo chi track and trace, y stwff os oes angen i ni wneud hynny. Dwi'n bron o gorffan. Peth nesaf, da ni'n cofio mae Hannah mynd i fod yn dechrau fy ni mewn just dros wythnos o'n. Hanes Meddust fel intern i ni ar gyfer y flwyddyn, a mae gennym ni fel casgliad arbennig ar eich efo hi, so os ydych chi eisiau rhoi yn benodol tuag at y gwaith yna, mae'n bosib gwneud hynny, a mae yna link i hwnna ar wefan Caersalem eto. Ag un peth sy'n digwydd wrth yma, dwi mor excited am, ydy, da ni wedi siarad amdano fo o blaen, mae Sean Gwyn wedi penderfynu bod eisiau cael ei fedyddio, os da ni'n dathlu hynna, sgwr clap masif hynna. So, mae hwnna'n newyddion anhygoel. Dwi mor hapus fel rhywun sydd wedi gweld Sean yn llythrenol yn tyfu fyny o'r maint yma i fod bron yn dalach na fi rwan. Ond yn fwy na pwysig na tyfu'n gorfforol, dwi jyst wedi gweld y ffordd mae Duw wedi bod yn gweithio yn ei fywyd o, a da ni'n cael y fraint o ddathlu hynna. So, mae fod yn braf, good news. Dwi'n reit falch achos dwi'n mynd i fewn i'r dŵr efo fo. Dwi'n meddwl wneud hynna gwahaniaeth i tymheredd y dŵr, ond gown ni weld. So, dinas dinlla, hanner awr wedi 6, nos Wener, dewch i ddathlu efo ni. Fydd yna griw yna, gobeithio canu chydig o ganeuon, clywed Sean yn rhannu dystiolaeth, a fydd Rhys yn rhannu gair bach hefyd. Ac yn ola, very exciting news, nath Mari wneud y cyhoeddiad yn do amdano fi a Elin yn dyweddio wythnos dwytha. A wedyn, wrth basio, diolch i chi gyd am just geiriau caredig. Mae rhai o'ch chi wedi bod yn anhygoel a hael efo ni hefyd, felly diolch yn fawr iawn am hynna. Da ni rili'n gwerthfawrogi hynna. Ond mae rhaid bod hi'n engagement season achos mae gen i fi dyweddiad arall i anawnsio. So, ella bod rhai yn gwybod yn barod, ella bod rhai ddim. Ond mae Meggie G, da chi gyd yn abod, Meggie a Rhys wedi dyweddio os yma. So, mae hwnna'n newyddion da hefyd. So, dwi'n gwybod os gyda gyda ni engagement arall i gyhoeddi wrth nesaf, gown ni weld. Who knows? Dyna ydi y cyhoeddiadau am bod yma. Cyn i fi troi at y testyn, o'n i jyst gweddio efo'n gilydd. Maen nhw'n clicio, na, dwi wedi anghofio un peth. Dwi'n di sgwennu lawr, rhan i'n gwybod sy'n ni'n anghofio fo. Ar y sgrin, mae yna fanylion am sesiwn hyfforddiant diogelu fydd yn digwydd. So mae'r manylion yna gyd ar y sgrin. Bydd yn cael ei siarad am eto, achos diw'n digwydd ar tan y 7 o Fedi, ond os oes gennych chi ddiddordeb eto, os ydych chi'n siarad efo dad, a wedyn fydrych chi wybod chydig bach mwy o fanylion. Sori, o'n i'n gwybod sy'n ni'n anghofio rhywbeth, dwi'n bob tro'n lot o gyhoeddiadau. Iawn, no'n i weddio.
O Dduw, da ni'n diolch i ti jyst am fod yn bresennol yma bore yma. Da ni'n diolch i ti am y ffordd ti'n cerdded efo ni o ddydd i ddydd, ond y ffordd da ni fel teulu rwan yn cael dod at yn gilydd ar fore Sul a dathlu ac addoli a canu clod i ti. Duw, da ni gyd yn dod yma mewn llefydd gwahanol bore yma, mae rhai'n dod yma yn barod i ddathlu, mae rhai'n dod yma mewn poen bore yma, ond Duw, ti'n agos at bob un ohono ni a da ni'n diolch am hynny. Jyst yn cyflwyno'r holl bethau, da ni wedi cyhoeddi bore yma. Diolch bod gynna ni gymaint i gyhoeddi, gymaint i ddiolch am, gymaint i ddangos bod chdi'n gweithio. Neu di fod yng nghanol bob dim sydd yn mynd ymlaen wrthos yma. Jyst yn gweddio'n benodol dros Sean, efo nos Wener o'i flaen, fyddi di'n bod o wir yn teimlo dy bresenoldeb di'r wythnos yma. A bob un peth arall da ni wedi cyfeirio. Diolch bod gennym ni gymaint i ddathlu bod ni mewn cyfnod anodd yn y byd yma ar hyn o bryd. So ni di fod yn bresennol rwan, ni di lenwi fi fod ysbryd glân di fel bod ni'n clywed dim gen i, ond gen i ti. Achos dyna, ar ôl hynna fydd pobl yn newid, fydd calonnau yn newid yma bore yma. So bydd efo ni, da ni'n gweddio hyn yn enw Iesu. Amen. Amen. Iawn. Bore yma, da ni yn parhau efo'n cyfres ni da ni'n neud trwy mis Awst. So, i rhai o'ch chi sydd yn gwybod, rhai o'ch chi sydd wedi bod yma, rhai o'ch chi sydd wedi bod yn tiwnio mewn ar Facebook neu ar YouTube, byddwch chi'n gwybod, da ni wedi bod yn edrych trwy adegau yn y Beibl lle mae Iesu yn gweddio. So, da ni wedi clywed cwpl o bregethu ar hynny'n barod gan John a Mary, ac heddiw yma, da ni'n mynd i fod yn edrych ar weddi arall. A mae'n thema arbennig iawn dydy, achos mae'n gyfle i ni edrych ar agweddau o berthynas Iesu efo Duw, a sut mae Iesu yn siarad efo Duw, Duw y Tad. A i rhai, fel ni'n deud, oedd yn tiwnio mewn, oeddech chi'n gwybod, o leia dros y pethefnos dwythaf efo John a Mary, bod digwydd bod nhw wedi ffitio syth ar ôl ei gilydd, oedd yn rili arbennig. So bod be oedd Mary yn pregethu ar wythnos dwythaf wedi dilyn be oedd John wedi bod yn sôn am yr wythnos cynt. Ond, dwi gobeithio os ydych chi'n meindio, yn neidio ni nôl rwan, yn mynd ni nôl i rhywbeth sydd wedi digwydd cynt, yn gynharach yng ngweinidogaeth Iesu. A mae'n sôn yn y pwynt yma lle fydden ni'n glanio heddiw yma am be sydd i ddod, be oedd Mary a John yn agor i ni dros yr wythnos y dwytha. So cyn i ni droi at y testyn, mae gen i fi cwestiwn bach i chi, iawn. Pwy yma sydd yn, dwi'n teimlo dwi wedi gofyn y cwestiwn yma o blaen, so sori, ond pwy yma sydd yn fans o fel ffilms a television series? Mae Sean Morris yn rhaid llaw fyny. Neu, gret. Dwi'n drwg am wylio lot o dyledu. Mae Elin dweud dwi'n gwylio gormod o dyledu. Ond dwi yn drwg am wylio gormod o dyledu. Ond, llaw fyny pwy sy'n well gen nhw ffilmiau? Neb. Pawb well gen nhw TV series? Yes. So mae'n rhaid bod ni'n ffrindiau, nag oes. Dwi'n un peth, chi. Well gen i gyfres dda, achos da chi'n cael mwy amser dydych chi ddod i nabod y cymeriadau, cael dod i nabod y stori. Mae'n galluogi i chi gael chydig bach o plot, mae chydig bach mwy cymleth, achos bod yna ddigon amser i ddod i nabod pob dim. Wel, mae'n dda os wedi cael ei sgwennu'n dda, beth bynnag. Ac un nodyn, dwi'n meddwl bod o'n bwysig i fi ddeud wrth basio yma ydy, os di rywun eisiau cyngor am cyfresu teledu da, iawn, mae gen ni resident TV series experts yma, Suzanne Kelly, yn mwyn iawn. Os ydych chi eisiau gwybod beth sy'n dda ar y teledu i wylio, Suzanne Kelly ydy'r person i siarad efo. Mae Suzanne efo fel tas rili da mewn series teledu, so os ydych chi eisiau cyngor, dwi'n siŵr wneud Suzanne ddim meindio chi'n mynd i siarad efo hi. A dwi ar hyn o bryd, dwi'n gwybod os rhywun arall, dwi'n gwylio cyfres ar y teledu ar hyn o bryd ar enw Baptiste. Mae wedi gorffen ar y teledu'n barod, ond dwi'n gwybod os di pobl eraill bod yn gwylio hwnna. Na i ddim rhoi dim spoilers i rhai nes chi sydd isio, mae ar iPlayer. Ond, yn y gyfres yma, mae yna lot o fatha neidio nôl ymlaen mewn amser, so mae rhywfaint o'r stori yn digwydd yn y presennol, a mae rhywfaint o'r stori yn digwydd yn y gorffennol. A mae'r darna o'r gorffennol yn helpu egluro beth sy'n digwydd yn y presennol. A gobeithio bod chi'n gwybod lle dwi'n mynd yn hyn, ond be yngobaith i wedyn ydy, da ni wedi gweld be oedd John a Mary wedi agor i ni oedd yr wythnos y dwytha, yn mynd yn ôl, gobeithio fydd edrych ar y testyn heddiw yma yn dod â chydig mwy o oleini ar be da ni wedi clywed yn barod, a dod â mwy o wirioneddau allan, a dod â mwy o
pa mor anhygoel ydy'r hanes. Sori, cyflwyniad bach yn hir, ond gobeithio bod chi'n dall y pwynt. So fydden ni'n mynd yn ôl i gyfnod chydig yn gynt yn weinidogaeth Iesu, mwyn gweld jyst mawredd beth sydd yn dod nesaf. So dyna di'r gobaith. So nawn ni droi at y testun a fydd y darlleniad yn dod i fyny ar y sgrin. So bod fi'n mynd i ganolbwyntio ar cwpl o adnodau penodol, fel bod ni'n cael chydig o gyd-destun, dwi'n mynd i ddarllen Ioan 12 a dwi'n mynd i ddarllen adnodau 20 i 36. So maen nhw'n deud fel hyn. Roedd rhai pobl oedd ddim yn Iddewon wedi mynd i addoli yn Jerusalem adeg Gwyl y Pasg. Dyma nhw'n mynd at Philip, oedd yn dod o Bethsaida, Galilea, a gofyn iddo, Syr, di ni eisiau gweld Iesu. Aeth Philip i ddweud wrth Andreas, ac wedyn aeth y ddau ohonyn nhw i ddweud wrth Iesu. Ymateb Iesu oedd dweud fel yma, Mae'r amser wedi dod i mi, mab y dyn, gael fy anrhydeddu. Credwch chi i fi, os nad ydy hedyn o wenith yn disgyn ar y ddaear a marw, bydd yn aros fel y mae, yn ddim ond un hedyn bach. Ond os bydd y marw, bydd yn troi yn gnwd o hadau. Bydd y sawl sy'n meddwl am neb ond fe ei hun yn colli ei fywyd, tra bydd y sawl sy'n rhoi ei hun yn olaf yn y byd yma yn cael bywyd tragwyddol. Os ydych chi am fy ngwasanaethu i, rhaid i chi ddilyn yr un llwybr am i. Byddwch chi'n cael eich hun yn yr un sefyllfa a fi. Y rhai sy'n fy ngwasanaethu i, fydd Duw fy nhad yn ei anrhydeddu. Dwi wedi cynhyrfu ar hyn o bryd. Beth allai ddweud? O dad, achub fi rhag y profiad ofnadwy sydd i ddod. Na, dyma pam dwi wedi dod. Dad, dangos di mor wych wyt ti. A dyma llais o'r nefoedd yn dweud, dwi wedi gwneud hynny a byddai'n gwneud eto. Roedd rhai o'r bobl oedd yno yn meddwl mai sŵn taran oedd, ac eraill yn dweud, na, angel oedd yn siarad ag e. Ond meddai Iesu, eich mwyn chi daeth y llais, ddim fy mwyn i. Mae'r amser wedi dod i'r byd gael ei farnu. Bydd Satan tywysog y byd hwn yn cael ei daflu allan, a phan gai i fy nghodi i fyny ar y groes, byddai'n tynnu pobl y bob man ata i fy hun. Dywedodd hyn mwyn dangos sut oedd yn mynd i farw. Mae'r ysgrifau sanctaidd yn dweud fod y Meseia yn mynd i aros am byth, meddai'r dyrfa wrtho. Felly am beth wyt ti'n sôn pan wyt ti'n dweud bod rhaid i fab y dyn farw? Pwy ydy'r mab y dyn yma rwyt ti'n sôn amdano? Yna, dywedodd Iesu wrthyn nhw, bydd y golau gyda chi am ychydig mwy. Cerddwch yn y golau tra mai gyda chi, rhag i'r tywyllwch gael y llaw uchaf arnoch chi. Dydy'r rhai sy'n cerdded yn y tywyllwch ddim yn gwybod ble maen nhw'n mynd. Credwch yn y golau tra mai gyda chi, mwyn i chi ddod yn bobl sy'n olau. Ar ôl iddo ddweud hyn, dyma Iesu'n mynd i ffwrdd ac yn cadw o'i golwg nhw. So fel ni'n deud, fyddwn ni'n mynd edrych ar y testun yna i gyd, ond dwi'n meddwl mae'n bwysig dydy jyst i ni helpu efo rhoi chydig o gyd-destun o beth sydd yn mynd ymlaen. So, da ni'n mynd i fod yn edrych yn hwyrach ymlaen ar adnodau 27 i 29 yn fwy penodol am i ddau ddarllen hynna eto, jyst i'n atgoffa ni ohonyn nhw. Ond mae'n bwysig dydy wastad pan da ni'n dod at unrhyw ddarn o'r Beibl, gweld lle mae'n ffitio mewn, be di'r cyd-destun, be sydd yn mynd ymlaen. O ran hanes Iesu, da ni'n glanio yma at y diwedd gweinidogaeth Iesu. Chydig cyn hyn yn yr Efengyl yn ôl Ioan, da ni'n gweld bod Iesu yn cyrraedd Jerusalem ar gyfer Gwyl y Pasg. So hanes cyfarwydd iawn, hanes clasic, hanes ysgol Sul. Gynnu fi fatha imagery bob tro o'r hanes yna efo'r palmwydd yn cael ei roi lawr a Iesu'n dod i mewn. Ac rhywbeth arall nes I sylwi, actually, wrth baratoi, oedd yr wyrth ola o le yn yr Efengyl yn ôl Ioan, y wyrth ola mae Iesu wedi gwneud cyn hyn ydy dod â Lazarus yn ôl yn fyw. A mae hwnna'n, dwi'n meddwl wrth I fi baratoi, o'n i'n methu anwybyddu'r ffaith, mae hwnna'n arwydd o cael, dwi'n meddwl, o feddwl be mae Iesu'n gwybod sydd yn mynd I ddigwydd nesaf iddo fo'i hun. Mae ddisgyblion ydy, maen nhw'n newydd weld bod Iesu efo pŵer dros farwolaeth. Newydd weld bod o'n medru atgyfodi Lazarus. Ond eto mae o'n dweud bod o'n mynd I farw. So mae'n siŵr oedd hwnna'n dryslyd iawn iddyn nhw. Maen nhw'n fatha, da ni'n wedi gweld bod chdi'n gallu curo marwolaeth.
So pam ti'n deud bod chdi'n mynd i farw? Peth arall pwysig dwi'n meddwl i ni bwyntio allan o fama, peth arwyddocaol arall i ni nodi ydy, da ni'n gweld esiampla o eiriau broffwydoliaeth o'r Hen Testament yn dod yn wir. Un peth ar ôl y llall yn dod yn wir, yn dod yn wir, yn dod yn wir. Cyflawniad o addewidion oedd wedi cael ei gwneud. Disgrifiad o stwff oedd yn mynd i ddigwydd a maen nhw yn digwydd. A da ni'n gweld hynna drosodd yn y cyfnod yma. Yn adnod 12 o'r benod, o benod 12, mae o'n cyfeirio nôl at adnodau'n Sechareia 9:9, a mae'n deud, paid ag ofni ddinas Jerusalem, edrych dyfrenin sy'n dod ar gefn ebol asen. A da ni newydd weld, mae Iesu'n cyrraedd Jerusalem ar gefn asyn. Nath John a Mary sôn lot am hyn, efo lle yna broffwydoliaethau ac addewidion. Yn dod yn wir. Yr enghraifft mwyaf clir o hynna oedd John doedd pan oedd John yn pregethu'n sôn am yn cyfeirio nôl at Salm 22, a oeddech chi jyst yn gweld yr manylion yna am y croeshoeliad ac y manylion yna am be oedd yn mynd i ddigwydd i Iesu. A da ni'n gweld bod y manylion yna yn dod yn wir. A pan bod ni'n deud hyn i gyd i ddechrau fe, wel, da ni'n edrych ar adnodau heddiw yma a gwybod bod hwn yn gynllun Duw. Ond da ni'n gweld hefyd ydan bod Iesu yn reslo efo hynna. Mae Iesu yn reslo efo'r ffaith bod o yn rhan o gynllun Duw, bod hyn yn mynd i ddigwydd iddo fo. Ond eto, mae dal yn anodd. Ac ar ôl Iesu'n sôn, fel oedden ni'n clywed yn y testyn, bod o'n mynd i farw, mae o'n troi yn syth at weddi. Mae'n troi at Dduw mewn gweddi. A mae'n deud y geiriau yma, neu ddarllen y geiriau yma, 27 i 29 eto. Mae'n deud fel hyn, dwi wedi cynhyrfu ar hyn o bryd, beth allai ddweud? O dad, achub fi rhag y profiad ofnadwy sydd i ddod. Na, dyma pam dwi wedi dod. Dad, dangos di mor wych wyt ti. A dyma llais o'r nefoedd yn dweud, dwi wedi gwneud hynny a byddai yn gwneud eto. Roedd rhai o'r bobl oedd yno yn meddwl mai sŵn taran oedd ac eraill yn dweud na, angel oedd yn siarad ag e. Dwi'n darllen hwnna unwaith eto, actually. Dwi wedi cynhyrfu ar hyn o bryd. Beth allai ddweud? O dad, achub fi rhag y profiad ofnadwy sydd i ddod. Na, dyma pam dwi wedi dod. Dad, dangos di mor wych wyt ti. A dyma'r llais o'r nefoedd yn dweud, dwi wedi gwneud hynny, a byddai'n gwneud eto. Roedd rhai o'r bobl oedd yno yn meddwl mai sŵn taran oedd, ac eraill yn dweud, na, angel oedd yn siarad ag e. A da ni'n mynd i edrych rwan, jyst yn sydyn ar yr adnodau yma chydig bach mwy penodol. A da ni'n cael golwg, pan da ni'n edrych ar hein mewn fwy o fanylder, i fewn i be oedd yn mynd ymlaen yn meddwl Iesu, be oedd teimladau Iesu, wrth iddo fo agosau at y groes. A dwi'n mynd i fod yn sydyn, ac prif ran hwnna di, dwi ddim yn meddwl bod angen i fi siarad lot, mae'r adnodau yna'n siarad dros ei hun. Ond dwi am drio tynnu chydig o wirioneddau allan, a dwi'n mynd i wneud 3 pwynt, a sbio'r 3 peth yn sydyn. Yr peth cyntaf, da ni'n mynd i edrych ar ydy ofn Iesu. Yr ail beth da ni'n mynd i edrych ar ydy ufudd-dod Iesu. A wedyn yn ola, da ni'n mynd i edrych ar mawredd Duw. So yn gyntaf, ofn Iesu. A wrth fi baratoi, o'n i'n mynd siŵr sut o'n i'n teimlo am ddeud bod Iesu'n ofnus a bod Iesu'n ofni. O'n i'n gofyn wrth fi hun, di o'n iawn i fi awgrymu hynna. O'n i'n mynd siŵr. Nes i hyd yn oed i fod yn hollol onest ac yn blaen efo chi. Nes i hyd yn oed pan o'n i'n gyrru'r nodiadau i dad neithiwr ar gyfer printio nhw a sortio'r PowerPoint. O'n i'n fatha, di o'n iawn i fi ddeud hyn? Os dwi'n siŵr fel mae'n teimlo fel, ond dwi'n meddwl bod o, os da ni'n sbio ar y testyn, dwi'n meddwl bod o'n iawn. Dwi'n meddwl bod ni'n gweld bod Iesu'n pryderu, bod ni'n gweld bod Iesu'n ofni yma. A mae hwnna'n iawn. Dwi'n meddwl dyna sydd yn mynd ymlaen. Nath Iesu, da ni'n gwybod o fyw bywyd perffaith. Dyna sy'n nath o gallu cymryd yn lle ni, dyna sy'n nath o gallu cymryd yn pechod ni arno fo'i hun. A dyna sydd nath i farwolaeth o
gallu cael gwarad o'n pechodau ni gyd. Felly, os da ni'n deud bod Iesu di byw bywyd perffaith, ond da ni hefyd yn deud bod Iesu yn ofni, dwi'n meddwl bod ni'n gallu deud felly, wel, dydy teimlo ofn, dy o ddim yn bechod yn ei hun, a da ni'n profi ofn yn y bywyd ni, dydy. Mae yna lot o stwff sy'n mynd ymlaen allan bywyd personol pobl yma. Mae yna stwff fel mae Cadi wedi cyfeirio ato fo. Mae yna bobl yn rhan o'r byd sydd yn profi ofn am ei bywydau yn llythrenol ar hyn o bryd. Ond mae profi ofn yn ei hun, dydy hwnna ddim yn bechod. A mae hwnna'n gallu bod yn gysur i ni. Ond doedd hwn ddim yn ofn heb sail, a mae'n bwysig i ni wneud hynny'n glir. Oedd Iesu ddim yn ofni jyst am ddim rheswm. Oedd yr ofn mae'n codi o wybod y poen oedd am orfod dioddau ar y groes. Da ni'n cofio dydan bod Iesu yn lawn ddyn ac yn lawn dduw, a mae'n mynd i brofi'r poen o ddau agwedd i natur o. Y poen corfforol o'r croeshoeliad, y poen o gario pechod dyn, ac y poen mwyaf o gael ei dynnu allan o berthynas perffaith efo Duw. Bod y perthynas yna'n torri. Da ni'n gwybod o'r Beibl, mae Duw mor sanctaidd, dydy Duw methu edrych ar bechod. A nath Iesu wneud ei hun yn bechod ar yn mwyn ni. So oedd Duw methu sbio ar Iesu, achos oedd Iesu wedi dod yn bechod yn lle ni. Fydra ni'n dychmygu'r peth na fydran. Ella bod chi wedi cael profiad o rhywun da chi'n caru neu rhywun da chi'n trystio yn deud rhywbeth neu'n gwneud rhywbeth sydd yn rili brifo chi. A mae hwnna'n rhoi just rhywfaint o snapshot o yr poen a'r loes mae Iesu yn mynd i fod yn profi. Ac da ni'n gwybod ydan ddim hwn di'r unig adeg lle da ni'n gweld Iesu'n poeni am beth sydd yn mynd i ddod bellach ymlaen. Cyn y croeshoeliad, da ni'n gweld ydan yn Gethsemane, sy'n mae Iesu eto yn crio ac yn ei ddagra a mewn poen. A mewn gofyn i'r cwpan chwerw yma gael ei gymryd i ffwrdd, yn gwybod beth sydd i ddod, yn gwybod yr poen mae'n mynd i gorfod gwynebu. Ond, y poen yna, ac yr ofn yna, mae Iesu'n ifydd. Mae Iesu'n ifydd i gynllun Duw. A be nath o, yn y lle na ofn, oedd troi at Dduw mewn gweddi'n syth. Dyna oedd ei ymateb o'n yn reddfol. Tolli allan ei galon o, a cyfaddau ofn, bod yn onest efo Duw, a deud, dwi'n ofni, dwi'n mewn poen. A mae hwnna'n, dwi'n meddwl dwi'n gwybod, da chi wedi cael profiad eich tebyg o hyn dydy, mae o'n reit arwydd o cael, mae o bron yn reddf i ni fel pobl, fel dynion, tym ots os da ni'n Gristnogion neu peidio, pan mae pobl yn mynd drwy amser anodd, maen nhw'n jyst yn troi at Dduw mewn gweddi. Mae'r pobl sydd fysa efo dim diddordeb yn yw yn troi at Dduw mewn gweddi, achos mae hwnna yn y natur ni. Mae hwnna, dwi'n meddwl, yn reddfol yn ni, yn rhywbeth da ni'n naturiol yn gwneud pan da ni yn gwynebu anhawster ac ofn. A mae unrhyw berson sy'n gwneud hynna, mae'n cwmni da, achos da ni'n gweld fama mae Iesu'n gwneud union hynna. Mae Iesu yn ei ofn, yn ei boen, yn troi at Dduw mewn gweddi ac yn siarad efo Duw y Tad. Na i ddarllen eto ar adnodau 27 a 28, dwi'n meddwl bod nhw'n dod i fyny ar y sgrin. Mae'n dweud, o Dad, achub fi rhag y profiad ofnadwy sydd i ddod. So dyna mae Iesu isio i ddigwydd, ynddo. Mae'n reit glir dyna mae o isio i ddigwydd. Ond mae wedyn yn mynd ymlaen i ddeud, na, dyma pam dwi wedi dod. Dad, dangos di mor wych wyt ti. A nes i gyfeirio gynharach at yr hanes yn Gethsemane, a mae'n deud y geiriau hyn, fy nhad gad i'r cwpan chwerw yma fynd i ffwrdd, os mae hynny'n bosib. Eto, dyna mae Iesu isio i'r cwpan chwerw gael ei gymryd i ffwrdd. Ond mae Iesu'n mynd ymlaen wedyn yn ei fuddol i ddeud, ond paid â gwneud beth dwi eisiau, gwna beth ti eisiau. Mae'n amlwg, dydy, fel mae poen a galar a gofn yn llethu Iesu. Ond eto, mae'n dewis deud, fel da ni newydd ddarllen, na, dyma pam dwi wedi dod, dangos mor wych wyt ti. Ac yn Gethsemane mae'n deud, ond paid â gwneud beth dwi eisiau, gwna beth ti eisiau.
Dwi'n meddwl bod fi angen deud i mwy na hynna o ran ei fuddod Iesu, mae hwnna'n neud o reit glir, dydy. Bod o yn teimlo'r teimladau yma ac yn teimlo'r ofn yma, ond yn ei fydd yn yr un pryd. Ac y pwynt ola, fel ni'n dweud, yn sydyn bore yma, mynd ymlaen at mawredd Duw. Mae wedi bod yn reit drwm hyd yn hyn, ond achos beth sy'n mynd ymlaen yma, mae gennym ni gymaint o obaith. So'r pwynt ola bore yma, mawredd Duw. Da ni wedi gweld o poen ac ofn Iesu, ond da ni hefyd wedi gweld ei fuddod a'i ffyddlondeb o. Na i atgoffa chi eto o'r geiriau yna, nodnod 28. Na, dyma pam dwi wedi dod, dangos di mor wych wyt ti. A cymerwch sylw ella ar yr ail ran o'r adnod yna tro yma, dad, dangos di mor wych wyt ti. Nes i edrych ar cwpl o fersiynau gwahanol, o cyfieithiadau gwahanol o'r Beibl wrth baratoi hefyd. Y fersiwn yn y Beibl Cymraeg newydd diwygiedig ydy o dad gogoneddad a enw. Yn yr NIV yn Saesneg, Father, glorify your name. So, chydig bach o wahanol. Ond mae'n dangos ydy, bod nhw chydig bach o wahanol, mae Iesu'n dangos, mae galon o ydy, a'r peth mwyaf pwysig iddo fo ydy bod Duw yn cael y clod, bod Duw yn cael ei glodfori, a dyna ydy'r peth mwyaf pwysig. A mae o'n fodlon talu fo'n dioddau mwyn hynna ddigwydd, mwyn i Dduw gael y clod, mwyn i Dduw gael y gogoniant a'r mawl. A da ni'n gweld ydan esiampl clir y fama o Duw yn siarad ar lafar, a da ni'n gweld mae Iesu'n deud, wel ddim ar yn lles i wedi gwneud hynny, ond ar eich lles chi, achos mae Iesu'n gwybod hyn. Ond mae Duw yn deud y geiriau, dwi wedi gwneud hynny, mewn ymateb i dangos di mor wych wyt ti, mae'n deud, dwi wedi gwneud hynny, a byddai'n gwneud eto. Ac mae'n deud y geiriau yna, mae Iesu'n deud, Duw dangos mor wych wyt ti'n gwybod beth sydd yn mynd i ddigwydd iddo fo nesaf. A mae'n gwybod bod Duw yn caniatáu hynna ddigwydd yn dod â clod iddo fo. A dyna di'r weithred mwyaf o gariad a gras na sydd wedi bod a sydd fydd yn bod. Dyna sy'n mae Duw yn y cyfnod yma yn dangos pa mor wych ydy o. Mae'n caniatáu fab ei hun farw dros bobl sydd wedi ymladd yn ei erbyn, sydd wedi troi eu cefnau arno fo dro ar ôl tro, ar ôl tro, ar ôl tro, a sydd fydd yn gwneud hynny dro ar ôl tro hefyd. Mae'r geiriau yma yn hyfryd, dwi wedi gwneud hynny, a byddai'n gwneud hynny eto. A maen nhw'n eiriau sydd yn ymestyn dros holl hanes. Mae'r dwi wedi gwneud yn mynd o'r creu, o dechrau yr bydysawd yma. Dwi wedi gwneud, achos mae Duw yn dechrau dangos mor wych ydi o'r foment yna at Iesu, a wedyn byddai'n gwneud eto. Mae hwnna wedyn yn ymestyn am y dyfodol ni ar y byd yma, ag beth sydd i ddod. Mae'n jyst mynd dros hanes i gyd, a mae hwnna yn rhywbeth pwysig i ni ddeud wrth basio hefyd. Da ni'n gweld ydan trwy gydol y Beibl, esiampla o Dduw yn dangos mor wych ydi o, fel ni'n deud, o'r creu hyd at Iesu, ac o Iesu hyd at ni, a fydd o'n dal i wneud pethau gwych o ni ymlaen. Achos mae'n Dduw tragwyddol, mae'n Dduw cariad, mae'n Dduw gras, mae'n Dduw sydd yn gweithio. Bod o'n teimlo weithiau bod ni'n byw mewn byd lle dydy Duw ddim ar waith, mae o. Just esiampla bach, ond mae gennym ni gymaint o stwff fel oedden ni'n cyhoeddi, mae gennym ni gymaint o esiampla o Duw yn gweithio, ond oes just yn ymplith ni, storïau anhygoel o Dduw yn gweithio ar hyd y byd hefyd. Ac da ni'n gweld ydan esiampla o Dduw, fel ni'n deud, yn dangos mor wych ydi o. A'r peth mwy amlwg o hynna, fel dwi wedi sôn am yn barod, ydy bod Iesu ar ôl marw yn atgyfodi, a wedyn yn esgyn i'r nef i fod efo Duw y Tad eto. A da ni wedyn yn gweld ydan ffordd, ar ôl Iesu esgyn wedyn, ffordd lle mae Duw yn gweithio trwy'n nerthu Ysbryd Glân hefyd. Yr Ysbryd Glân yn yr Eglwys Fore, yr Ysbryd Glân yn y plith ni, yr Ysbryd Glân yn y cyfnod yna rhwng yr Eglwys Fore a ni ar waith mewn ffordd rili amlwg.
A peth cyffroes i ni bore yma ydy, fel o'n i'n deud, os da ni'n deud bod yr statement yma, datganiad yma gan Dduw yn para dros be sydd i ddod, da ni'n byw yn y cyfnod yna. Da ni'n byw yn y cyfnod byddai'n gwneud eto yma. A dwi'n meddwl mae'n bwysig i ni gofio hynna. Mae'n bwysig i ni gofio bod ni'n byw yn y cyfnod lle mae Duw yn addo bydd o'n gwneud eto. Mae'n addo bydd o'n gweithio eto ac yn gweithio. Felly, do'n ni jyst crynhoi yn sydyn. Mae Iesu dydy yn ei boen a'i ofn yn troi at Dduw ac yn bod yn hollol onest efo Dduw. Mae'n deud bod be mae eisiau ddigwydd, ond mae hefyd yn deud na dwi'n fodlon dilyn dy ewyllus di Dduw. A mae'r efuddod yma yn dod â clod a gogoniant i enw Dduw. A trwy Iesu'n bod yn ufudd, mae Duw yn cael cyfle i ddangos pa mor wych ydi o, trwy adael i Iesu farw yn ein lle ni. A nes i ddeud yn gynharach bod mae Iesu wedi byw bywyd perffaith, ond da ni wedi gweld sut mae Iesu yn poeni ac yn ofni. O beth allan ni gymryd o hynny fel dwi wedi cyffwrdd ar yn barod ydy bod yn ofnus a dydy poeni ddim yn bechod yn ei hun. Ond, a mae hwn yn ond pwysig, mae rhaid i ni wedyn dod ar ofn a'r poeni na at Dduw. A bod yn onest am yr ofn a'r poeni na, dod at Dduw yn agored. Mae Duw wedi dangos i ni pa mor wych ydi o trwy adael i Iesu farw drosto ni pan oeddwn ni dal yn pechu yn ei erbyn o. Da ni hefyd yn dathlu bore yma dydan, achos da ni'n gwybod beth sy'n dod nesaf. Da ni'n gwybod, ia, mae Iesu'n cael ei groesolio, ond da ni'n gwybod bod o'n atgyfodi a bod o'n curo marwolaeth. A da ni'n byw yn fanna, da ni'n byw yn ôl y gwirionedd yna. A da ni'n gwybod dydan, mae Iesu'n gryfach na marwolaeth. A mae hwnna'n amlwg yn yr atgyfodiad. Ond, bod ni'n gwybod bod Iesu'n gallu concro marwolaeth, oedd y disgyblion wedi gweld hynna efo Lazarus, mae o dal yn dewis marw. Bod o'n gryfach na marwolaeth, mae dal yn dewis caniatáu ei hun farw. Achos mae'n gwybod mae hynna, mae'r weithred yna yn mynd i ddod â gymaint o glod i Dduw. A mae'n gwneud hynny. A mae hwn jyst yn esiampl dydy o cariad a gras, jyst yr esiampl mwyaf gawn ni o gariad a gras, bod Iesu, bod o'n gryfach na marwolaeth, yn dewis marw, achos bod o'n caru ni, achos bod o'n rhan o gynllun Duw. A mae'r fath gras a cariad, da ni'n gorfod ymateb i'r gras a cariad yna, dwi'n meddwl. Da ni methu jyst aros yr un fath a gyda ni. So be da ni am wneud efo hyn bore yma? Ydyn ni angen troi unwaith eto at Dduw mewn gweddi achos bod ni wedi cerdded i ffwrdd? Ella na chi di'r person yna bore yma. I fod yn onest, dwi'n meddwl y person yna. Dwi wedi cerdded i ffwrdd o Iesu a wedi tynnu sylw fwy oddi ar Iesu yn ddiweddar. Ydych chi ella angen gwneud hynna am y tro cyntaf? Ydych chi angen troi at Iesu am y tro cyntaf a cyfadda bod chi wedi disgyn yn fyr, ond diolch Iesu am farw dros fi, diolch am gymryd yn lle fi, a diolch am gynnig bywyd tragwyddol i fi. A cwestiwn, ydyn ni'n credu go iawn bod ni'n byw yn y cyfnod yma? Byddai'n gwneud hynny eto? Ydyn ni'n credu bod ni'n byw yn y cyfnod yna lle mae Iesu'n addo bod yn mynd i weithio eto mewn ffordd pwerus a dangos mor wych ydi o, dangos ei ogoniant o. Ydyn ni'n credu bod ni'n byw yn y cyfnod yna? Ac os ydyn ni, sut mae hwnna'n mynd i newid ni? Sut mae hwnna'n edrach yn wahanol i ni? Sut mae'n bywyd ni'n mynd i newid os ydyn ni'n credu bod hynna'n wir? Ydyn ni am ddewis bore yma canu clod ac ogoneddu Duw fel mae Iesu'n gwneud, achos bod ni eisiau dangos pa mor wych ydi Duw. Dwi'n mynd i jyst gweddio, a dwi eisiau chi wir fel reslo fe'r cwestiynau yna. Peidiwch a jyst gadael efo fynd dros eich pen chi, a dwi'n siarad efo fi fy hun yn fan hyn hefyd, reslwch efo'r cwestiwn yna. Ydyn ni'n credu bod ni'n byw yn y cyfnod byddai'n gwneud hynny eto? A ydyn ni felly'n fodlon tywall yn hun allan a canu clod ac ogoneddu Duw yn llythrenol bore yma wrth i'r band ddod yn ôl, a hefyd
jyst yn ein bywyd ni bob dydd. So nhw'n ni jyst gweddio'n sydyn. O Dduw, da ni'n diolch i ti yn Iesu bod gennym ni'r esiampl o gariad a gras perffaith. Da ni'n diolch i ti bod chdi wedi caniatáu Iesu farw drosta ni. Iesu, diolch am fod yn ufydd i gynllun y tad bod chdi'n gwybod faint oedd yn mynd i gostio a faint oedd yn mynd i frifo. Duw, diolch i ti bod chdi dal ar waith. Diolch i ti bod ni'n byw yn y cyfnod yna byddai'n gwneud eto. Maddau ni am yr adegau yna lle da ni'n anghofio'r gwirionedd yna. Maddau ni am yr adegau yna lle da ni jyst yn cael mor distracted efo'r byd prysur sydd yn cwmpas ni. Helpai bob un ohono ni sydd yma bore yma hoelio'n sylw ni arna ti, Iesu. Hoelio'n sylw ni ar yr gwirioneddau da ni wedi siarad am bore yma. Fel bod hwnna yn newid ni. Dyw llenwa ni efo dy ysbryd glân di. Fel bod ni'n cael y nerth a'r hyder a'r egni i jyst mynd allan a rhannu amdana ti. Yn y ffordd da ni'n byw ac yn ein geiriau ni. Dyw chdi sy'n gwybod pa neges mae bob calon yma bore yma angen clywed a sy'n gwylio adre angen clywed a lle mae y neges yma angen glanio Dyw. Dyw dwi'n gweddio ni di wneud y waith di. Ni di newid pobl bore yma. So yn yr wythnos nesaf yma rwan helpa ni jyst dechrau eto o droi at y tîm yn gweddi. Dechrau eto o gan eu clod i ti. Dechrau eto o dy addoli di a gogoneddu dy enw di. Diolch am dy bresenoldeb di yma bore yma. Da ni'n gwyddio hyn i Dduw sydd yn cadw o'i addewidion, i Dduw sydd yn wedi gweithio ein mwyn ni, ac yn gweithio ein mwyn ni, ac yn mynd i weithio ein mwyn ni. So da ni'n cyflwyno'r holl beth yma rwan yn enw Iesu. Amen. Diolch Rod, diolch i Dduw am siarad trwy Rodri, oedd hwnna'n rili da. Da ni jyst mynd i ymateb mewn can i be nath Rodri Dduw wan, so ysblander Brenin Nedd. Gadewch chi'n lawenhau, mae'n gwisgo golau pur, mae'n treifio'r tywyll hir, sy'n crynu'n sŵn ei lais, mor fawr.